Saludos, ke tal? Bon bini serka Goriaga. Maria Paul a nase na Kòrsou. Na un edat hopi hóben el a kuminsá sinti su kurpa malu i dòkternan no tabata komprondé kiko e tabata sinti. Ora ku e tabatin diesun aña e ta bin biba Hulanda. Na Hulanda, manera e mes ta bisa, e tabata pasa mas den hospital ku e tabata na kas. E situashon a bai asina leu ku na dado momentu su bida tabata dependé di un dunadó di órgano. Maria ta kompartí ku nos kon tur kos a bai i kon e ta sinti su kurpa awor. Kòrda like en share e video i kòrda subscribe na mi YouTube channel. Eigenlijk fe jong, ku mi ocho aña kaba m'a bira malu, m'a haña geelzucht. Anto dor di eseinan nan ta kere anto ku mi a haña levercirrose. Levercirrose ta nifiká ku e lever ta verskrompel, dus e ta bira tiki tiki chikitu hè. Anto eigenlijk e grootste probleem ta mi galwegennan. Mi galwegennan ta sera, nan ta kristaliseer. Esei eigenlijk ta e problema ku mi lever tambe a bira malu. Paso e problema bo ta tine ora for di ora bo ta ora ba nase ta un kos hereditario ta of ta un kos ku ba ontwikkel? Ta un kos ku mi a haña, mi a haña e geelzucht aki via di skol, un mucha tabata tine anto el a pega ami kuné. Anto asina ami a hañ'el, dus no ta un kos ku mi a nase kuné. Esei ta na Kòrsou of na Hulanda? Na Kòrsou. Anto ora ku ba bin Hulanda mi ta imaginá mi paso e tempu ei nan a detektá e kos kaba òf ta segun ku ba sigui krese ora ba bin Hulanda? No. Dia ku mi haña geelzucht eigenlijk m'a drecha, dus m'a bira bon volgens de artsen. Anto ku mi diesocho aña m'a bole bira malu. Anto ya, nan ta kere ku e geelzucht a bai drumi. Anto ora el a haña e bon momento, el a el a lanta. Mi ta kere e momento ku mi tabata swak òf mi immuunsysteem no tabata masha bon, el a lanta su kabes atrobe. Anto kiko ta e símtomanan ku bo tabata haña? Den kuminsamentu, pasobra eigenlijk mi tin dos problema, mi tin mi ta tin un darmprobleem Anto plus e lever, dus nan tabata kombiná ku otro, anto e tempu ei tabata zelden, dus ta un kos hopi apart pa e dòkternan. M'a kuminsá haña sanger den mi ontlasting, dus asina el a kuminsá seka mi. Ku kuantu aña ba bin para riba un lista pa haña un higra? I si bo no a haña e higra, kiko la sosodé ku bo? Mi tabata tin 33 aña, 34 aña nai. M'a bin para eigenlijk, mi no a para ègt riba un lista na Hulanda, m'a para riba un lista na België. Despues ku m'a hasi mi transplantatie, ku m'a puntra dòkter, e dòkter di ku mi, Un siman mas lo bo no tabata biba mas. Ki kalidat di bida bo tabatin e ora? Bo tabata drenta hospital sali òf bo tabata bebe hopi remedi? Kon e kos tabata? Mi tabata bebe hopi remedi, mi tabata drenta hospital sali, laga nos bisa hospital tabata mi kas, anto ora mi tin maki bin kas mi ta bin ku fakansi. Dus asina nos a tin ku wak ku si. To kon bin ba bai para riba un un lista pa donante te na België? Hulanda ta tin e kos e tempu ei? Si, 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 Hulanda tabata tin, pero mi tabata kier a opera sin sanger. Anto Hulanda no ta opera sin sanger. Dikon bo kier a opera sin sanger? Paso eigenlijk fe chikitu mi mama a lanta nos pa sanger no ta kos bon. Pa motibu di su ruman, loka ku su ruman a pasa den dje dor ku e ruman a tuma sanger. Anto mi mama siña nos semper ku sanger no ta bon. Anto e tempu ei mi mes tabata sisti di Jehova. Anto asina ku ya e stempel tabata ya helemaal butá natuurlijk hè. België toevallig el a bin para net den e tempu ku ami ta tin mester di un lever, e kos a sali den korant ku un hende a a operá sin sanger na België. Dus asina ku nos a tuma kontakt mesora ku België pa nan a bai operá e nana e ora ei. Anto un operashon asina kuantu ora ta dura? Anto kon un operashon asina ta bai sin sanger? Mi operashon a dura normal e ta dura dje sinku pa binti pa binti ora, kebei kasi un dia, pero seka mi el a dura djes ora. Anto dikon djes ora? Tur kos, dus e lever, tur kos a bai bon mesora, anto e motibu ta ku dòkter a bisa dor ku mi no a tuma e sanger e kos a bai hopi liye, pasobra sanger tambe ta un organ. Bo lever ta un organ, anto bo kurpa tin ku bringa e ora ku dos organ si bo tuma sanger. Pero e momento mi kurpa ta tin ku bringa ku un organ, anto e el a sla an mesora. Kon e bida a sigui despues? El a bai hopi bon. Ma espreya dus e ervaring di mi ku mi a haña hopi hopi mas energia ku eigenlijk nunka mi no a konosé. E parti ku bo tabatin e gal blaas i bo tripa, e galwegenan i bo tripa, eseinan tambe a kura e ora ku bo a haña higra? Ta dor di e higra mi a haña problema ku mi ku mi ya mi darmanan. Nan ta bisa tin den mi galblaas, dus eigenlijk ta mi galblaas, mi galblaas no, mi mi galwegenan ta e problema, anto den mi galwegenan tin bepaalde bacterie, anto e bacterie ei a bai na mi darmen, anto esei a efecta mi darmen. Anto awor ku baña higra, esei a drecha? Ya, ta un problema ku a eskalá kaba, dus mi por bisa ku el a drecha, ma operá si, mi no tin dikke darm mas, ma operá e problema ei eigenlijk nan sa kife mi kurpa, dus en prinsipio mi no tin niun problema mas ku mi darm. I kon, pasobra bo tabata hopi yòn ora esaki a pasa, bo por a haña yu, hasi tur e kosnan ei, kon e prosesonan a bai? Ya, ma e yu gewoon, tur kos a bai, tur kos a bai bon bon. Anto mi lastu yu, pasobra mi tin tres yu, dos yu hòmber, un yu muhé. Mi lastu yu ta komo un wonderkind, pa motibu ku seis luna, den seis luna despues ku mi a operá mi mi lever, mi a sali na barika, anto ta kos ku no tabata posibel, dòkternan a bisa. Anto sowieso mi no ta tin mag di sali na barika, pa motibu ku mi ta ta bebe hopi remedi, zware medisijnen, hè. Anto, pero tòg mi a sali na barika. De yu a nase bon bon tur kos. El a nase bon bon tur kos el a nase kuné, un kos so ku e remedinan a efektá su lènte. Dus e ta e ta un poko kòrtiku sí, pero esei nos no tin problema kuné pasobra den famia nos ta hende kòrtiku sowieso kaba. Pero su salú ta bon. Su salú ta perfekto. Bo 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 drentamentu, salimentu di hospital i tur e kosnan i tur e kosnan a kaba tambe despues ku bo a haña higra? No. Mi tin ku bisa mi lever, mi leven si tin tin mi tin mas joy den mi bida. Solamente periodo pa periodo e galwegen ta kristalisá, e ta sera. Anto e koe ta buta mi ku mi tin ku drenta hospital, mi ta keda Un siman hanteraf kon e ontsteking ta, mi por keda te dos siman, no mas largu ki esei. Na dado Pero esei no ta un kos ku ta pasa kada bia. Na dado momento bo a sinti bo mes ku lo bo ta tin miedu di muri? No, pa motibu ku eigenlijk si bo wak e kasi henter mi bida, Mas ku mitar di mi bida mi tabata malu. Anto pa mi morto no tabata un kos ku mi ta tin miedu di dje, pasobra hopi bia m'a yega na e rand anto bin bek, ku dòkternan nunka no por a komprondé kon mi por ta biba eigenlijk te ainda. Kon e asuntu a bai ora ku a drenta un higra? Nan a yama bo kinan bo mester a kore bai België? Kon e kos ei a bai? E kos a pasa en riba en yanüari 2000, nan a bel mi bisa mi ku nan tin un igra pa mi, anto en bèrdat mi mester a kore di Zoetermeer bai Luik. Bo sa for di ken e higra a bin? Kon nan ta komuniká ku bo? Anto abo mes a interesá pa sa? Ora ku bo haña un organ, sowieso bo no tin mag di sa ta di ken e ta, ni e hendenan ku a duna no tin mag di sa ta ken a haña e igra. Ke men esei ta un kos ku no tabata posibel, pero den mi kaso e kos aki a bai hopi apart pa motibu ku e kimamentu ku ta tin na Volendam di december ku ya ta tin hopi hende ku a kima, anto nan a pasa na news un mucha yòn, paso ami mester a haña un leven di mucha yòn, pa motibu ku mi tabata hopi hopi flaku, anto un leven di un volwassen no ta drenta den mi kurpa, dus mester ta di un mucha yòn, anto mi a bin sa ku ta un un mucha yòn, un dje muchanan ku a muri na e kos di Volendam. Mi a haña su igra. Ba Dus, imaginá ora ku mi a bo. puntra dòkter, e no a bisa mi sí ni no. Un kos ku el a bisa mi, Dit blijft in de kamer waar wij hier zitten. Ja, pa ami ta nifiká. Ku ta asina. Konfirmashon. Awor ora ku bo haña un un órgano, bo tin ku paga pa bo haña un órgano? Ami si ta tin ku paga pa motibu ku ami a bai Belgia. Dus mi no tabata di Hulanda, mi verzekering a support mi hopi bon, esei si mi tin ku bisa, hopi hopi bon mes, pero ta tin algun kosnan ku nos mes mester a vergoed. Esei tabata bo tin ku paga pa e higra apart plus e operashon i tur e otro kosnan? No, pa tur kos inbegrepen. Dus e operashon, mi no sa presis ku ta pa higra so o ta pa kiko, pero nos a haña un faktuur ku nos mester a paga. Dus e kostonan, e extra kostonan ku a bin erbij, ku verzekering no ta vergoed. Ki abo loke bisa un hende ku ta duda ainda ku tin ku bira dunadó di órgano? Kada hende tin ku sintié, anto tur hende ta sintié, pero ta un kos hopi bon e ta. Pa motibu ku wak mi mes, mi tin tres yu, i si mi no tabata tei, mi a laga dos yu yòn patras. Anto si nos por skapa kada mama, kada tata, kada yu ku pa duna un igra òf un nir òf ieder geval un orgaan, ami ta bisa hasiele. Boso ta un kos bon bo ta hasi pa nos hendenan. Anto bo no sa nunka ki ora bo beurt ta yega, seka bo mes òf den bo famia. Kon bo tabata pensa over di dunamentu di órgano promé? Dor ku mi ta sigui Yehova, Nan ta rat nos an pa no hasi ele. No hasi kos ei. Pero ami semper mi ta un hende, mi ta gusta, mi ta stima hende. Anto tur lokual ku mi tin ku mi por yuda mi ta duna. Anto semper e kos ei tabata un problema di mi. Mi a bisa mi kasá e tempu ei, mi yunan, mi mama, mi rumannan, si tempu yega, si mi tin ku bai, anto si tin kos bon den mi kurpa ku otro hende por usa, Duna nan e. Bo ta Testigu Jehova ainda? No, mi no ta Testigu Jehova mas, no. Bo ta un religion si? Mi no ta yun religion, pero mi ta hopi spiritueel si. Kòrda doner. Kòrda duna kos ku bo no por bai kuné. E registro nobo pa dunadó di órgano. Dia promé di yüli 2020 e lei nobo pa dunadó di órgano ta drenta na vigor. Tur hende na Hulanda 18 aña bai ariba outomátikamente ta bai den e registro. Riba www.donorregister.nl bo por yena loke abo ta skohe, asina bo pareha, bo famia, amigu o amiga sa ku despues ku bo fayesé bo ke bira dunadó di órgano. Kiko ta sosodé si bo no registrá? Si promé ku dia promé di yüli 2020 bo no a yena ningun opshon, lo bo haña un karta pa kòrdá bo registrá. Si ainda bo no a yena nada, esaki ta un indikashon ku bo no tin problema pa bira dunadó di órgano. Despues ku bo fayesé, bo órgano o órganonan ta bai pa un pashènt. Un dòkter den hòspital ta palabrá ku bo famia kiko por skohe. Den e registro bo por skohe sí pa bira o nò pa no bira donante, òf bo por skohe ku un otro hende por disidí esaki, por ehèmpel, bo pareha, famia, un bon amigu o amiga. Riba www.donorregister.nl bo por registrá, evaluá o hasi kambio. Bo a registrá kaba e ora bo ta kla. Loke bo a skohe ta pará den e registro. Bo tin pregunta o bo mester di un konseho? Yama e liña di informashon na telefòn 0900 821 21 66 òf bishitá www.donorregister.nl. Danki pa registrá! Shonnan, kòrda laga nos sigui mantené nos distansha sosial, anto kòrda kuida otro. Kòrda like en share e video i kòrda subscribe na mi YouTube channel. Mi ta konta ku bo pa e próksimo episodio. Te despues!